Jumanakasa llakisipachataw, kawkhankarakpach ukax, ukataq parlt'irixa, t'urusirixa, tuqisirixa, sapachatapï, jani. Janir kalltkasinxa, jiskt'asiy munta, kunjamas ist'asiski. Un cordial saludo para todos ustedes, amigos que me están viendo en este canal de YouTube, Aymar Análisis y Opinión, donde siempre estamos conversando variedad de asuntos. Pero antes de iniciar con estas conversaciones, necesito saber cómo se oye, cómo está viéndose, si las imágenes están bien, se ven bien o tiene algún problema. Por favor, quisiera que me respondan la persona que me están viendo, ¿hay algún problema? ¿Cómo se está viéndose las imágenes? ¿Cómo se escucha? Quisiera que un comentario de afirmación y ya luego empezamos con este directo analizando nuestra situación de nuestro país. Uy, ¿cómo no va a haber alguno que por lo menos sepa escribir? Ay, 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 ahí tenemos. Hola, sí, Leo Mérida. Sí, es cierto que íbamos a empezar a las 9. ¿Qué hora es? A las 9. No, sí, estamos bien, estamos bien, no estamos tan lejos. ¿Me pueden decir cómo se está escuchando? Está bien grabado, muy bien, muy bien, estamos bien, estamos bien, ya está, perfecto. Empezamos. Waliki, ukhamasti qallt'añäni aka wakichäwampi jichhüru parlt'askañäniwa kunjamatixa taqi aki urunakax kunanakasa, kunanakasa irnaqäwinakanxa, markasanxa sarantawayaskixa. Waliki, waliki, kullaka Sisa. Walik suma ist'asiskiwa. Waliki, waliki, ukhamasti qallt'añäni. Yatxatt'añäniwa kunjamatsa jilïr irpirisaxa jichhürunakanxa chach wapuchasixa, kamisatix jila laphi kuka yapuchirinakaru k'umiskixa. Uka tuqinakata kamisas uksa tuqinakanxa jiwatanakas uñstawayi, usuchjatanaka, mamanakaxa jachañar purisiwapxi, wajcha wawanakawa uñstawayi, uka tuqinakat uñakipt'añäni. Aka yatiyaw ist'añäni. En presunto tráfico de drogas. Según el texto escrito por el periodista brasileño Leonardo Coutinho, existe un puente aéreo desde Bolivia, Venezuela y Cuba para transportar cocaína. La revelación la habría hecho un expiloto y socio de la aerolínea LaMia al autor del libro titulado Hugo Chávez o Espectro. En La Paz está Paola Cuentas con el reporte. Paola, muy buenas tardes. Buenas tardes, amigos de NTN 24. Hugo Chávez o Espectro es este libro que ha sido publicado y por el cual se están pidiendo explicaciones desde filas opositoras. Con nosotros el jefe de bancada de los senadores, el senador Arturo Murillo. ¿Cuáles son las preocupaciones? ¿Qué es lo que dice este libro? Bueno, tenemos este libro que ha salido, escrito por el periodista investigador Leonardo Coutinho, que es Hugo Chávez o Espectro. Este libro nos preocupa de gran manera, por ello le hemos mandado una carta al presidente Morales, indicándole que esto merece una investigación inmediata, el tema de este libro, puesto que lo vincula con el tema del narcotráfico al presidente Morales, y esto es grave. Le voy a leer solamente un par de cosas que realmente llaman la atención. Dice, según Rocha, después de varios meses, el viernes 4 de marzo del 2011, en la ch'alla de carnaval, el general Valenzuela enfrentó al presidente Morales y le dijo: "Usted tiene que dejar de transportar cocaína en nuestros aviones". Y según Rocha, después de responder que no era el lugar para conversar el presidente Morales, en el mismo evento del carnaval anunció a Valenzuela como próximo comandante de las Fuerzas Armadas de Bolivia. Lo extraño es que 22 horas después, el general Valenzuela fue encontrado muerto por asfixia en su casa. ¿Qué es lo que específicamente se denuncia en este libro? Tráfico de cocaína entre Bolivia y Venezuela. Bolivia y Venezuela y Cuba. Ese es el triángulo que denuncia este libro. Y esta es una denuncia gravísima. Se transportaba en aviones de las Fuerzas Armadas, habían aviones de las Fuerzas Armadas, los BAE, y el informante, este Rocha, dice: "Un día yo rompí un precinto y abrí y no eran libros, cocaína", el que informa al investigador. Entonces, este tema realmente nos preocupa y salen de aeropuertos militares de Bolivia, van a aeropuertos militares en Venezuela, ¿no es cierto? Y solamente es manejado por militares y nadie puede hacer ningún cuestionamiento sobre el tema. Y les regalaban además a los pilotos que iban 600 dólares en los viajes, claro, lo cual les venía muy bien a los pilotos que ganan bastante poco, pero llamaba la atención la forma de manejo y las cosas escondidas que hacían. Muchísimas gracias. Hasta el momento no se ha pronunciado el Ejecutivo. El senador está solicitando. Ukhamawa awnaqipxiritaña jamasanakata, avión presidencial sis jab'achi, tajmachi ukata t'akupxiritaña, ukanapap apnaqapxiritaña akanakxa. Jupaxa anchitkamaxa, Evo Morales Ayma anchitkamaxa jupaxa presidente, taqpach uka Confederación de Cocaleros Trópico uksa tuqitxa presidentekiskiwa. Ukhampachawa presidenteskarakïxa, markapsuwapxi uka chhax dirigente cocaleros Trópico uksa Chapare uksa tuqit sarantaskaraki. Jichha janiw ukakikitixa. Aka uñist'awi uksa ukanxa. Jititi amnaqixa, uka avionanakxa, uka satañaxa, akanaka droganak amnaqasipki. Ukurpacha ukata satañaxa, jumaxa comandanteyätaw sata. Ukat qhipür jayatxa, jiwatakiw uñstxataña. Khitis uk jiwayt'achi. Yatisit. Jani yatiskiti chakamas. Jani yatiskiti. Cha uñjaskakiyaniwa, kamisasa, kamisasa nayra pachanakanxa, Cobija Pandonxa, usuchjatawanaka utjarakinwa. Uka pachanxa jumanakama primer nayrïri estado de sitio utjawataña uk uñjañana. Nayrïri estado de sitio utjawataña uka Cobija markan, kun laykutixa uksanxa autonomía sasa ukampi sarnaqastan. No hay ambulancia. Van a pagar. Se lo estoy diciendo como preso, van a pagar. Todo esto van a tener ustedes. Miren. Coronel. Ukhamanakatwa usuchirjatanaka Pando markana utjawayana. Amtasiptati. Amtasiptati kunjamas ukanak wakichawapxanxa. Jaqinaka wakichawapxi, desfile, agosto takiwa desfile taki sarnaqasipkan sasa uka sawimpiwa. Jupanaka jan nuwasiñatakixa thaki q'awsupxataña ukat tupthaptasin sumatak askichxañan sasa, jupanaka uka arumpi sarapxataña, uk jan ist'asasawa mantarantawapxi, ukhamatjamawa Leopoldo Fernández, preso katjata uñstawaya, apasawajapxi La Paz tuquru, La Paz marka Chukiyaw markanxa, jichhakamaw juchapas janiw qhanstkit, ukham llawintatakiskiwa. Ukaxa, uka jiwat jaqinakatsti, uka pachanakatsti, usuchjata jiwat jaqinakasti, jichhakaman yatiskiti. Hoy se suspendieron los bloqueos, pero sigue la bronca de la gente. Uka ch'axwaxwa Patakamaya markankarakinwa, kipkarakiw jiwatanaka usuchjatanakas utjawaraki. Uka jiwatanakatsti, jichhakamaw janiw yatiskiti, ni khititap, ni khitin luratapata. Janiwa jichhakama yatiskiti. Yaqha uñjaskakiñäni kunjämasa Alto patanxa kipkarakiwa llakinakampi, chijinakampi, pisinakampi, amuyatatjamaxa, mä warmi alcalde utji Alto pata markanxa, na exacto ni Alto pata sakirikna, Alaxpach mark sasa na sutist'asta, ¿no? Jumanakataki walixchispa ni walixchispa, nataki Alaxpach mark sata sutist'ata, Alaxpach markanxa Alto pataxa, El Alto, ukapa, uka markaxa, alcaldepaxa, janiwa MAS uksa partido político sata, uksat sarkitaxa, ¿no? Uka yaqha partido político sarixa. Ukham mä warmi uñjasanxa, nayra alcaldenakaruxa juchap uñt'asayixa, kunjämat jan wali armaqawapxataña, patana, masista. Uka yaqha junt'uchanakampi dirigentes vecinales, gremiales, ukanakamp kamisas qullqinak lakirasipxiritaña, ukham, ukanak q'alka turuwaya, ukat juchanakapa uñt'asay. Uk uñjasinxa, kunjämatsa chhaqtaysna sasjamawa sarapxataña. Kunalaykutix uttapa phichhantapxi, alcaldía municipal uk phichkatapxi. Uka tama markan jaqinaka sarapkatañ ukanxa, uka taypinxa utjanpi dirigentes masistas, candidatos, concejales, ukanakaw sarantapxataña, kamisati uñjapxataxa, ña uñjawayapachataw kunama yatiwinaka. Mayskakna uñist'apxama, kunjämasa uka llakiw sara, uñjasawayapxa. Uka llaki urunakanxa jiwatanaka utjawarakipi. Nana muyjatakixa alcalde Chapetón uka manqhankaspanxa jichha jiwataspan. Kunalaykutix uka manqhankiri jaqixa jan jaltañ atkapkan ukanaxa pachparuw chhaqawapxi phichhanta. Ukaxa, uka yaqha partido político ukanakaw, ukanak lurapxatañ, amuyapxatañ, ukat uka mantanipxi sasawa, amuyt'ayañan sasa parlapxan anqanxa. Aruxa q'iwikiñ munapxana. Kamsataxa, kipkakiw ukham kimnichakamas lurataskixa, jichha mark apnaqirinakan masista, vista ukanakataxa. Uñjaskakiñäniwa, qawqha, qawqhaxis jichhakama llakita jaqinaka puriwapxixa. Jupaxa, ukham sasinwa, jupaxa kachxat'awayaxa marka apnaqañasa, markaña. Y va a ser un gobierno sin muertos. Maldito desgraciado, ese cobarde polígono, como no tiene sus hijos, de cuando me da su corazón también, que me lo ha hecho mal al amigo. Será y va a ser un gobierno sin muertos. Ukhamawa ñaw ist'aptaw mä jumanak pachpa ist'apta kamsas jupaxa sawayaxa nayaxa marka aka mark apnaqt'awaya jani mä jiwatas utjkanit sasina. Ukham sasa kachxat'awayaxa. Uka urut jichhakama qawqhas jiwatanaka. Nakt'añjamaxit, 100-ts jilax, 200-ts jiljamakixi. Kunayman tuqita jaqi jiwarawaya. Kunayman tuqita. Yaqhip jaqinakaxa jiwarayapxiwa illapt'ata, usu churantata, jamasat jiwayat, yaqhipanakasti uñjaswapxiwa jiwañar puriñja, manq'añ, pisiñ, jakañ, ukhamat jiwapxaraki. Jichha janiw ukakikitixa, anchhit ukaxa yatisiwayiwa medios de comunicación, radio, sistanxa, ukanakat ist'an ukat yatisktan. Jan yatitatanakasti. Jamasat kunanas lurasikpacha. Anchhit taqi akanaka jani yatiskaspan jan ukaxati, medios de comunicación yatiwinakaraxa ist'asispanxa, akanakaxa apkatt'ataskaspanxa, redes sociales, YouTube ukanxa, ukatpi ist'ataspanxa. Ukat ist'asktanxa. Jichha akanakat jan utjaspanxa, janiw. Anchhita taqpacha ch'axmirinakaxa, Evo tuqitpacha apnaqataski. Jupanaka apnaqapxi. Q'ala. Jupanakat q'ala apnaqatawa. Kunti munki uk lurapxi. Qullq waxt'apxi. Janiña saliqak waxt'apxarki, jan ukaxa propaganda, anuncio uchapxi. Jichha uka anuncionaka, propagandanaka, jan katuqañ munapki ukaxa. Yaqha empresas, uka negocionaka sarapki ukanakaruxa, ukanakaruxa impuestos internos, Ley General de Trabajo, ukanakampiwa sarapxi, uka empresanakaru, jan sarapxañapataki, uka radioru, uka ch'axmiriru uchaña, ukham jaytata chillpa arunaka. Ukham tuqitwa ch'ujt'ay, kunti munkixa uk ist'añ muna. Ukat ist'astan kunaymanaka. Mä qal irnaqapxixa, Evo lurxarakiw. Mä jisk'a thak ist'artapxi, Evo lurxarakiw. Mä plaza apnaqapxi, Evo lurxarakiw. Kuna, taqi uka kiskiway. Aya q'ala amirjataxt uk uñjkaway. Ukax lurañapa mä alcalde. Ukanak lurañapa mä gobernador. Uka luraskañapa, ukanak apnaqaskañapa. Ukanakar qullq laktiñapa, ukanak apnaqaskañapa. Jupaki juk'uchaski qullqinak, jupaki. Uka tuqinakatxa k'isuqaski, k'isuqaski qullqinak, ukat juk'uchasiski, ukat jamasanakat alasiski. Ukat bolivianonakar jark'i, Bitcoin janiw alapxañamäkit. Nayrüru bancor sart, ukat Bitcoin janiw alapxañamäkit, kamisan. Jichhapach moderno qullqi uka. Kamisa qhipar jan kutt'añäni. Ukatwa ukhamanakata colerañjama jilanaka. Jichha aka jawsaña janiraki coleraxarakituwa. A ver, kawkhanakas qillqt'anisip, jani mä kawkhanas arusiniktat jisk'añäwinakas, jisk'anisipkakitaw, nay jaysanipxarakimaw. Jani jist'anipxarta, amuki ich'ukipta, parlt'añatak satastanxay, parlt'añ jumanakam nampi parlt'añatan. Yaqhip uruka manq'arka qillqapta, asixupta, kunanakaw, kawkinakaw, sasa t'urusiptana tuqit, jan uka kunayma tuqit, jani khitis jaysaptamti, anchhitaw nampi parlt'apxañapata, anchhitaxa naxa uñstaniskta jumanakam parlañatakixa, ukhamat parlakipt'añatancha. Jichha uñist'ayapxama. Hola, Felipe Restrepo, walik uñist'ayapxista. Dale, dale. Evo nunca ha buscado cargos. El cargo me ha buscado a mí, de dirigente sindical, de presidente. ¿Se acordarán ustedes del año 1997? Los movimientos sociales me plantearon la candidatura a la presidencia. Acepté porque había un congreso, especialmente del movimiento campesino indígena originaria, era en Potosí. Después de aceptar, retornando de Potosí a Cochabamba, me arrepentí y pensé cómo un narcotraficante, un asesino, podía ser presidente. En mi mente decía que mis hermanos de campo se hacen la burla de mí, y llegando a Cochabamba al día siguiente renuncié a la candidatura. que me proclamaron Potosí para la candidatura de 1997. Y Por si acaso. Ist'aptati, jupapachpas kamisarakist mä narcotraficante asesino presidentejaspasas, jupapachpa parlasirakixa. Jupapachpa arujasixa. Chiqans chiqansa sum, sum, sum amuyt'asaxa, mä pallapallaxa, mä pallapallax mä soldado, mä policía sisnaxa. Sisnaxa, janixa alaqat jupa, aka jiwarayir sara sasa mistkarakitaxa. Jan ukasti, jilirinipï. Uka pallapallapaxa, jiliri uka satax comandante general de la policía, del ejército boliviano. Ukaw six, pallapalla, sarapxam, khayaru sarapxañama, jiwarayiri sasa. Jichhax uka comandantexa, uka comandante general, uka jilir pallapallaxa, janiraki sapa gustupat sarkarakitixa, siskitax, carajo, aka q'aranakaru, aka indionakaru jiwarayasa, aka cocaleronakaru jiwarayasa, sas sarkarakitixa. Jupaxa jilirinirakichixay, apnaqirinirakichixay. Ukaxa satawa Ministerio de Interior, Ministerio de Gobierno. Uksa tuqitwa jupanakax apnaqatapxarakixa, uka laykutaraki jupanakax sarapxarakixa, illapt'ari jaqinakaru. Jalnaqaris, chhuknuqaris, usuchiris. Ukhamat siñäni, khitis jiwayataña uka jaqi masinakasaru jichhakama. Cooperativistas, minusválidos, cocaleros, achacacheños. Kunayma ch'axwanakaw, walja uka 13 maranx utjawayxi. Ukat uksar akakamax waljani jiwaranaka. Kunjamatsa uka jiwaratanaka uñstix. Alaqat pallapalla sarapxini, jay, comandante sara, sipxi, saram. Comandanterusti, Ministerio de Gobierno. Ministerio de Gobiernorusti, khitis, khitis, saram sasa. Khitis. Capitán General de la Nación. Khitischa uka Capitán General de la Nación. Khitis uka. Khitis uk khitnaqix. Kun satas uka. ¿Ah? Khitis uka Capitán General de la Nación. Ukaw sixa Ministerio de Gobierno ya. Khitam ukanakar pallapañanakam q'al chhuknaqayam, ya estás. Illapt'ayapxam. Sasa khitix. Uka. Ukapa Ministerio de Gobiernosti, sixi policianakaruxa, ya sarapxam, pallapañanakar sarapxam. Jiwarayran, sasa. Ukhamaw. Jichha khitis Capitán General de la Nación uka. Khitis. Evo Morales Ayma. Juan Evo Morales Ayma. Ukaw Capitán General de la Nación aka markaran irpirixa. Jichha ukaxa juchap uñt'asaytanti. Uñt'asit juchapxa. ¿Ah? Uñt'asit janicha. Jichhakama suyaskaktanwa, juchapaxa, jichhakamawa, jan uñt'askita. Kunalaykut. Internacionalmente a través de nuestra organización matriz. Por su parte, el ministro de Gobierno afirma que el accionar de los dos cooperativistas perdieron la vida producto de un impacto de bala. De acuerdo a la versión de la dirigencia del sector movilizado, el primer deceso sucedió en Sayari y el segundo se produjo en el sector de Bombeo, ambas localidades de Cochabamba. Es lo habitual, lavarse las manos, a esto está acostumbrado el ministro de Gobierno. Varios compañeros heridos por arma de fuego. Esto es muy lamentable, muy lamentable. Es una masacre. Nos han enviado a la policía para que nos masacre, detalló el presidente de Fedecomín, Carlos Mamani. En conferencia de prensa, los cooperativistas mineros anunciaron la radicalización de sus medidas de presión, luego de hacerse público el fallecimiento de los dos mineros. Compañero que ha perdido la vida es el compañero Fermín Mamani Aspetti, de 25 años. Por el momento, el cuerpo está siendo velado en la carretera, en el sector de Sayari, en el cruce entrada a Arque, en el sector de Bilui. Esto va a enardecer, va a fortalecer más al sistema minero cooperativizado a nivel nacional. Ahora sí, van a conocer lo que es el movimiento cooperativo, porque la verdad esto indigna. Que ha seguido provocando el ministro de Gobierno y el autor intelectual, material, el ministro de Gobierno. Seguramente vamos a analizar una situación muy clara y concreta contra este asesino Carlos Romero. Eso lo vamos a hacer los asesores jurídicos, tienen que poner mano dura ya en esta situación de que vamos a denunciar internacionalmente a través de nuestra organización matriz. Por su parte, el ministro de Gobierno afirma que el accionar de los cooperativistas responde a una actitud política de desestabilización. Esta ya es una acción delictiva. Hay una cadena de hechos delictivos que se vienen acumulando desde la anterior semana. Utilizar, repartir fusiles Mauser ya es directamente una acción no reivindicativa, es una acción política. Este conflicto ha adquirido connotaciones violentas, incurre en una cadena de hechos delictivos, pretende un enfrentamiento, Aka wiraxuchaxa, aka wiraxuchaxa, jupakisya. Jiwarayan munapxitu. Aka illapt'itanak aynaqasipxi, taqini lakirasipxi sasina. Gobiernoru jiwarayañ munapxi sasa hasta khatati iqali. Ukachasti, kunjamatsa uka ch'axwawi q'al tukhupxixa. Mä ministro, Illani satanpi ukapachanxa, jupaw ukan jiwawaya. Chaw qhispiyapxaspanwa, jawsapxas, qhispiyapxaspanwa. Jani ist'añs munapkanti, yatiñs munapkanti, ist'añs munapkanti ukapachanxa. Jani kuns yatiñ munapkanti, ukhamatwa jiwawayi uka jilatax ministro. Walikispati ukhama. Ch'axwani ukakikiti, uka ukham ch'axwanaka jalajtaña tuktañatakixa, jiwati. Jan ukasti, kuna juchanak thaqtapxi, antecedentes penales, ukanakam thaqtapxi, ukanakampiw arkamuchayapxi, chhaqayapxi. Ukhamanakat amukt'ayapxi. Cha kamsasasa, kamsasasa, jupanakax parlapxaspacha, cadena, cadena, sas cadena. Cadena de mandoxa, anchitaxa, presidente, capitán general de la nación, ukatpacha jutix, jupax ministro de gobierno sarapxam, ministro de gobierno palla pallanak khitapxi sarapxam. Ukhamawa, ukhamatwa jaqixa jiwat uñstix. Jichhasti, jichhakamasti, kawkhanisa uñstix juchap uñt'ata uka mineronakar cooperativistas mineros ukanakaruw jiwarata uñjatapxi. Janiw jichhakamatsa yatiskiti, ni kunjamatsa yatiskiti. Uka jiwatanakaxa jichhakamaw jichhaqat. Janiw anchitax uñstikiti, taqpacha uka jiwat jaqinakatxa, taqpacha uka jaqinakar jiwayirinakarxa, ni mayni. Detectar, saber qué está detrás de esto. Lamento mucho, compañero de la prensa, lo que pasó, no se condena, yo no sé qué está pasando, y algunos contrabandistas, no comparto. Condenamos, repudiamos, rechazamos con hermanos militares y delincuentes que usen arma de fuego. Que usen arma de fuego. Esperamos inteligencia de la policía, de las Fuerzas Armadas. No pueden detectar, saber qué está detrás de esto. Anoche brevemente nos hemos reunido. A las 5 de la mañana estuvimos reunidos con las Fuerzas Armadas, haciendo profundas evaluaciones y con seguridad las Fuerzas Armadas. Y saludo más bien, he visto videos como comunarios de una comunidad, ese grupo armado expulsaron. Es mucho compromiso para sacar gente armada, sino luchar contra el contrabando. El contrabando nos hace mucho daño. Es muy raro que está pasando, se va a investigar, pero después de escuchar, ayer cuando retornaba, salía, estaba en el aeropuerto, me informó el ministro de Defensa, ha habido este problema, inmediatamente instruí que vayan a investigar, que se movilicen, ojalá podamos detener, tienen que detenerlo, sea la policía, las Fuerzas Armadas, a quienes acribillaron. Esto ya no es un disparo, sino es como un rematarlo, esos. Ya es imperdonable. Y pedí que haya un proyecto de ley. Y quiero informarles, hoy día estoy enviando a la Asamblea Legislativa Plurinacional un proyecto de ley. Artículo 1, objetivo: la presente ley tiene por objeto fortalecer las medidas de coordinación interinstitucional para la lucha contra el contrabando. Bueno, los artículos más importantes. A ver, artículo 4. Responsabilidad penal. Las y los servidores públicos de las Fuerzas Armadas y la Policía Boliviana que participen en operaciones de contrabando están exentos de responsabilidad penal cuando por fuerza mayor, en ejercicio de su cargo o cumpliendo de sus funciones constitucionales, hubieran afectado un bien jurídico para garantizar la efectiva realización de un operativo en la lucha contra el contrabando. Lamento mucho, hay algunos militares detenidos por luchar contra el contrabando. Eso ya no va a haber ahora. Segundo, artículo 5, acción en ilícitos flagrantes de contrabando. Inciso 1. Las y los servidores públicos de las Fuerzas Armadas, en caso de ilícitos flagrantes de contrabando, tendrán la facultad para practicar la aprehensión y arresto. Porque hasta ahora no están autorizadas las Fuerzas Armadas a detener a los contrabandistas. Flagrantes, por supuesto. Debiendo entregar a la persona aprehendida o arrestada ante las autoridades, autoridad competente. Inciso 2. Están exentos de responsabilidad las y los servidores públicos de las Fuerzas Armadas de la Policía Boliviana que, encontrándose en riesgo la vida o integridad física propia o ajena, no superable de alguna manera, procedieran de oficio a la destrucción e inutilización de los medios de transporte y bienes encontrados en los operativos de contrabando. Artículo 6. Equipamiento y uso de armas de fuego. Las Fuerzas Armadas y la Policía Boliviana están facultadas al uso de equipamiento, armas de fuego, municiones, explosivos y otros materiales relacionados que sean proporcionales al riesgo de los operativos en la lucha contra el contrabando. Tampoco las Fuerzas Armadas estaban autorizadas al uso, bueno, de armas en la misma proporción. Entonces, hoy día estoy enviando este anteproyecto de ley a la Asamblea Legislativa Plurinacional. Me he pedido. Akna sistwa satawa licencia para matar. Palla pallanakasti kunatakirakïsti markasansti. Arxatayañataki, jakaña, wi. Jakaña. Uk arxatapxañapa. Janipi kamisatati aka jilïr irpisaxa, jiwarañataki licencia churix. Jiwarañatak proporción, jiwarañapxatam. Purapat illapt'asipxaspa, ukhamata walispasa. Uku qhipurpachawa, aka kamachi uñstawa qhipurpachawa, mä jach'a pachax chura illapt'awapxataña q'ala. Uka jach'a pachax chuxa, taqi laphinakapaxa, documentonakapaxa, taqi phuqhataskan. Facturanakapas, uka guianakapas, taqi phuqhataskan. Legal saraskan. Ukaru llapt'apxi. Chä aka sutixaru aka ley utjataparjamawa, pallapallanakaxa mä thiyata sañjamawa, Bolivian markan jakirinakaruxa jiwarayasipkixa. Takjapxi, nuwjapxi, t'allxapxi, gas pimienta, ukanakampi warxata warakipapxi. Kunti munapki lurasipkixa jichhakama. Ukatwa jichhax usuchatanakas utjixa, jiwatanakas utjixa. Ukat ukanaka utjixa. Jichha jumanakax sapxakismapï. Kunatsa, kunatkamatsa sarantawayixa aka kamachiwa. Ist'apxañäni kunjamatsa aka yatiwixa utjarakitaña qhipa markanxa. Uka jupanakaxa katxatapxatañaxa. Jichha chika markpasiñaxa, jupanakax satanwa Martín Marítimo sataxa, ukanakaru kunjamasa sasa yatiyapxi, ist'apxañäni. Bolivianos que en 2017 fueron detenidos en el norte y expulsados del país por contrabando y porte ilegal de armas. Choque nuevamente fue detenido por el delito de contrabando de camiones chilenos. En esa oportunidad, en 2017, el presidente Evo Morales lo había condecorado y declarado mártir de la reivindicación marítima. Lo recordará bien, corría marzo de 2017 en el sector fronterizo de Colchane, en la región de Tarapacá, cuando un grupo de camioneros chilenos se enfrentaba a funcionarios bolivianos, entre ellos dos de ejército y siete de la aduana, a causa de un camión de carga en territorio chileno. Colóquense, colóquense, cabros. 101 días de prisión en la cárcel de Alto Hospicio le costó a los bolivianos, declarados culpables por los delitos de robo con intimidación, porte ilegal de armas y contrabando, pero al ser expulsados de Chile tras meses de detenciones, fueron condecorados como mártires de la reivindicación marítima por el presidente Evo Morales, quien siempre defendió su inocencia. Pero a poco más de un año de este bullado conflicto, Arsenio Choque, uno de los siete funcionarios de aduana, fue detenido nuevamente, y esta vez en territorio boliviano, por supuesto contrabando de camiones chilenos. La justicia chilena en su momento hizo un excelente trabajo. Sin embargo, el presidente Evo Morales condecoró a este contrabandista. Y lo hizo fundamentalmente porque de esta forma nutre su discurso hostil hacia Chile. Este señor ya tiene antecedentes de extorsionador. Y en ese sentido hemos tenido varias denuncias. A lo que desde aduana se defienden asegurando que cuando acordaron sus servicios no revisaron sus antecedentes penales porque no se le hizo un contrato. Al señor, entiendo que se lo contrató por 10 días. Es una orden de servicio, es una papeleta donde se le dice: "¿Sabe qué? Lléveme el camión". No existe ninguna relación, ni por contrato, ni por persona. Y en Chile provoca reacciones. ¿Qué más quiere el mundo internacional para darse cuenta de la payasada de Evo Morales? ¿Qué más falta? Condecora a un delincuente y ahora tienen que tomarlo nuevamente preso por cometer el mismo delito. Yo creo que esto le hace muy mal a lo que tenemos, por lo que tenemos que luchar, que son las relaciones entre los dos países. Algo que desde Bolivia responden. Ha habido una actitud incorrecta en ese momento de parte de las autoridades de la República de Chile. Y Bolivia ha hecho un reconocimiento, pero de ahí en adelante lo que hagan las personas es como cualquier persona y debe ser sancionado con el mismo peso de la ley. Es un conflicto que sigue provocando tensión entre las autoridades de ambos países. Ahora Arsenio Choque y las cuatro personas con las que fue detenido en Bolivia están a disposición de la Dirección de Prevención de Robo de Vehículos y el Ministerio Público boliviano. Kamsapxtacha. Ukhamakiwa. Condecoración churapxixa. Vaya, vaya horas, ¿no? De ponerse a trabajar. Lunthatanakaru. Muy temprano. A la 1 de la mañana llegaba ya anoche. A la 1 de la mañana llegó anoche. Y hoy se ha puesto a las 5. ¿Y vosotros ya lo aguantáis bien? Ukhamawa condecorapxixa. Pero el presidente no releva. Lunthatanakaru. Bueno, al menos que no tenga un clon. Debería de tener su relevo, ¿no? Janiw ukakikitixa. Ukakikitixa, jan ukasti Margarita Terán. Khitis Margarita Terán, kullaka nayra tawaqupakan ukanan kullakap. Taqpach jila kullakanakampachaw mantapxixa, mä juchachawimpiwa carcelaru, narcotráfico, ukampi mantapxi. Uka pachpa warmi tawaqunakaru apsunipxiwa, apsusinisti, churapxiwa condecoración. Uka warmix jani carcelankxita, ni ullawintaxiti. Jan ukasti dirigente cocalero ukaxiw jichha. Este proceso, con un fuerte aplauso a la compañera Margarita Terán, está junto a nosotros, mujer luchadora, que es parte de este proceso de cambio. Gracias. En primer lugar, saludar a nuestro hermano presidente de la Plurinacional, a nuestros alcaldes, concejales y a nuestra ejecutiva nacional, compañera Juanita Ancieta, a nuestra compañera Juanita Quispe, nuestra diputada de la C24, a nuestro Leonardo, Ejecutivo Nacional Interculturales, y a todas nuestras compañeras asambleístas departamental, compañera Leonilda, a nuestras también asambleístas departamental que están presentes, ejecutivas, ejecutivos de distintas federaciones, compañeras y compañeros, en primer lugar, tukuy qamkunapax kachun, buenos días. Sobre el tema policial, las hermanas Terán, las que cayeron presas con droga, van a salir libres. Son las hermanas Juana y Elba Terán González, que en septiembre del 2008 fueron descubiertas en posesión de 147 kilos de cocaína. Serán liberadas después de pagar una fianza de 100.000 bolivianas fijado por un juez, por el juez primero de instrucción de Villa Tunari, José Luis Dávila. Pero esto es algo raro. En una imprevisible e irregular audiencia de cesión de medidas cautelares, el juez instructor Dávila fijó la fianza para cada una de las hermanas. Lo más raro del caso es que la fiscal que llevaba este caso no estaba enterada. Por casualidad se enteró de esta audiencia. Estas señoras son hermanas de una fundadora del MAS. Cayeron con 147 kilos de droga y ahora van a salir libres. Otro tema de Ukhamakiwa, ukhamakiwa. Tema policial, las hermanas Terán. Ukhamakiwa markasanxa apnaqataski. Lunthatanakaxa condecorado, condecoración. Jan lunthatanakasti arkamuchuta. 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 Arkanakata. Jupanakakichhax wapuxa. Jupanakakich thututapxi. Jupanakakichhax Yungas, Asunta markata, cocaleros, Yungas, uksata sarnaqirinakaruxa k'umisipkix jupanakaw narcotraficantes sasa. Jupanakanxa jiwatanakax usucharantatanakax utjawarakiwa. Uka usucharantata jiwatanakaxa janiw khitisa jupanakatxa khitis arxatiri utjkiti, ni juchanchatas utjkiti. Policiaru, palla palla jiwatanaka ukanakarusti, q'ala arkamuchuta, dirigente de cocalero Yungas uksa markatxa, llawintat. Kunas juchapax, kunas llawintapxi. Kunats llawintatax. Kunas llawintapxix. Kunas juchapax. Arsuña. Qhana arumpi. ¿Cuándo ya vamos a sufrir estas persecuciones de este hermano? Dios es grande, hermano. Un día vas a llorar peor que nosotros, cocaleros, hermano. No tienes sangre en la cara, hermano. Te hemos llevado a la presidencia cuando hay Ukhamawa chuyma ch'allaxtata jacht'asisa warminakax arsusuwapxi. Uka warminakaxa markana jakirinakawa. Jani alakaki. Alaka. Pachpa markan asunto jakiri. Jupanakaw nayrapampachaw uñjawapxixa, kunjamasa jilanakapaxa, kullakanakapaxa, wawanakapasa, ukham usucharantata, sustjata, uñjasawapxixa jiwata. Ist'askakiñäni. Cuando has dicho a las juntas, has bajado, ayúdenos a gobernar. Te hemos dado voluntariamente. Ahora es para que nos persigues, hermano Evo. Ten piedad de nosotros. Porque están mis hermanos ahora muriendo de canto. Necesito justicia, hermano. Wali q'ala llakita chumpampi ukhama arsuski jupa. Ist'apxita, yäqapxita. Jan akham akham llakinakar purapxitatsi. Ten piedad de nosotros. ¿Por qué le permites a los efectivos? ¿Por qué no lo has solucionado primero aquí en Federación, Asunta, con todos 18 centrales? ¿Por qué has manejado a tu central nomás? Hermana ejecutiva de saliente, ¿por qué sigue actúas diciendo que eres ejecutiva? Anterior había salido los efectivos, no quería tocar al Dirigente jupanaka tuqiparusa, ukhamaraki Evoxa kunats ukhama apankumapxista. Yaqhip dirigentenakaxa aljantatapxiwa gobierno tuqiru. Mä qawqha, mä qawqha qullqi layku. Mä qawqha yanak aparapxi contrabandotxa ukan laykunak iyawsapxi gobiernoru. Ukat llunk'ayasipxixa. Uka tuqinakat jupaskarakixa. Central Puerto Unido, pero ustedes habían dicho, vuelvan a Central Puerto Unido, tienen que sacar, habían dicho, ¿por qué le permiten? Un día vas a pagar, hermano, somos humanos, y ya no puedo soportar persecución de ambas partes, por haber que año pasado yo era federación, ahora que he sido base, yo me he sometido a mis bases, mandándote a mis bases, yo he andado, no como ustedes, que somos nosotros lo legítimo, porque base no te ha nombrado, no nos ha nombrado, hermana, está en tu conciencia, hermana, yo te pido que Taqpacha organizacionaka campesino CSUTCB, Central Obrera, Conama, q'ala jalanuqatapa jaljapxi. Inválidos ukaxa, usuninaka, ukanaka kipkarki q'ala jalanuqata. Ukat kamachapxis kuna ch'axwanakas utjixa, uka dirigente masista jan arkirinakampix, u politicompi sarnaqirinakaxa, ukanakakipi askichir sarapxi. Nanakaxa anchitaxa, anchita Yungas ukampi anchita chiji utjix, ¿no? Janiti, entonces yaqha dirigente uka mäkama masiskixa, ukanakaki sarxaspa askichirixa, ukhama, uk saski anchita uka warmi. Jiwasaxa dirigente kasinxa, campesino, obrero, kawkir dirigente kasinasa. Janiwa mä partido politicompi sarksnati ina. Kuna laykus jilamaskpans kullakapaskmas janiwa. Jumaxa uka arkirinakamaru arxatañamata, ukhamañapa sarawi. Kuna laykut jumax gobiernot arxatasiñamakiti. Ist'askakiñäni. Te pongas en tu conciencia, como lo has permitido, así también sácale ahora a este ejecutivo. No sientes de tu familia, piensas que la humanidad no te va a hacer daño un día también. No somos iguales, hermana, ten piedad. Bien, bien, hermana. Tome agüita, por favor. Se han enterado aquí arriba que sus familiares han fallecido abajo. Wali llakiskañaw, kamisas ukhama, kamisas ukhama jachayañaspa. Janikit mä chuymapa, llamp'u chuymapa utjpacha akataki. Janicha akakiti, warmi akhama chuyma sintjata, chuyma ususchata. Masinakapa, jilanakapa, kullakanakapa, awkinakapa, taykanakapa jiwata uñistawapa, jichhakama. Ukax walikit. A ver, ist'askakiñäni. Hermana, yo quisiera decirle a estos exdirigentes, el año pasado habían firmado pidiendo el campamento para nuestra federación. Sin embargo, nosotros no tenemos ningún conocimiento, pero ellos habían ido a pedir el campamento. A través de eso ha entrado la FTC a la Federación Asunta. Yo quisiera decir a todos los hermanos, nosotros, puros hijos yungueños, por su mayoría estamos en la Federación Asunta. No es así donde lo que hablan, a veces las personas se manifiestan de otra manera, hermana Eliana. Yo quisiera decir justicia pedir a este gobierno. Y esta mañana, esta noche, teníamos información que estaba boleteando los helicópteros. Y hoy día era el duelo, el entierro de nuestro hermano ejecutivo, igual su hijo ha aparecido muerto. Y hoy día era el entierro. Ni eso siquiera no se ha respetado, hermana. Ukhamakiwa jiwatanaka uñstaski. Amtasiptati Achacachi markaxa kipkaraki mä dirigente jiwata, laxras qharsuta, nayras k'illsuta, ukham uñstawaraki. Ukhama axsarayaña mantaski. Jichha jupas jupanaka sapxakipi, akanaka axsaristani. Janiw, janiw kunsa kamachkanita. Jaltxapxani saki. Franklin nos había dicho hace 3, 4 días, 5 días atrás que en el Chapare están los patrones del narcotráfico y nos hemos dado cuenta dónde están los patrones del narcotráfico, inclusive a punta de bala, están en Asunta, están a la cabeza de Franklin Gutiérrez en Yungas de La Paz. Esos son los patrones del narcotráfico que protegen coca ilegal y que protegen narcotráfico, y por eso todavía asesinan a un miembro de la Fuerza de Tarea Conjunta. Y ahora la justicia se encargó de detenerla como corresponda. Nosotros vamos a exigir el mayor peso de la ley a ese tipo de dirigentes que intentan dividir a nuestro país, que intentan convulsionar a nuestro país, que nos hacen quedar mal a los verdaderos productores de la hoja de coca, usando, trayendo financiamientos desde afuera para intentar hacer quedar mal a toda la familia productora de la hoja de coca del pueblo boliviano. Ukhamaki parli aka wayna. Cambiamos y le contamos que cocaleros del trópico de Yungas tuqituw narcotráficos sakipi parli. Yungas kukawa wali anchita mä nayrur mä jilar saskitanwa. Kawkhats kuka khullay muntax Cochabambanxa sarnaqapxi, La Paz kukat utjam. La Pazat Yungas markat kukax sari Chapare markaru akhullañataki, Cochabamba markaru akhullañatak sari, sarataña. Uk thakapxi. Janiw Chapare kukax munatakiti. Uka kukanakaxa narcotráfico uksatakiw sari. Jan ukasti impuesto pagapchispa. Jichhakaman impuesto pagañ munapkita. Kunalaykut presidente federación uksatakanxa Evo Morales jayma ukaw sarataski. Ukat jupax arxataskipinini. Ukat ukhamanakaxa uñjawayaxa. Jichhasti jiwasanakaxa markachirinakjamaxa sarañatanwa katuqiri, qharüru purinisipkani, upa jilanakaxa. Qharüru purinisipkani marchapampi. Del gobierno ya nos dicen, ellos se hacen las víctimas, hermana Eliana. Yo quisiera pedir justicia. Qharüru aka jilanaka kullakanaka purinipxani. Katuqir sarañatanwa. Apoyando esta marcha, a pesar de ser de la zona verde de la Asunta. Jichhakiwa mustawayi partidos políticos preliminares sata. Ukampiwa Evo Morales ayma juparu nayraqaru irptayaña munapxi, sarayaña munapxi. Uka sawimpiwa irpañ munapxixa. Jaysañ munapxistu. Jiwasax ñaw ajlliwaytanxa sasina janiwa. Ukaw phuqasiñapa. Kunalaykuts jiwasa iyawsksnati, kunalaykuts. Ukat sisma jumaru, jilata kullaka. Sint'asa wayiti. Jichha 13 maranxa apnaqawayki Evo Morales ayma. Mä jaqit sint'asa wayiti. Mä chachat sint'asa wayiti. Mä warmit sint'asa wayiti. Ukha taqinakawa jiwaratanaka uñstawayi. 2006 ukhat aksakama. Ukhatakiwa wajcha wawanaka utjixa, ukhatakiwa viuda warminakas utjawayi. Khitis jiwixa, khitirus arkanakampxi, khitirus uchanchapxi, jiwas markasaruwa. Mä akch'a layku, bono laykuti jiwasaxa iyawsaskakiñäni, janiw markachirinaka. Janiti jichhapacha jiwasaxa ukhakikipan sañänixa, Kuntï munkani ukaw luristan jiwasanakarux. Ukatwa sapxsmaxa, jilanak kullakanaka. Sarañatänwa. Taqi jawsäwinaka, marchanaka, utjkixa, arxatayañataki, aka jaquntäwi janiwa sistan ukxa, sarañatänwa. Kunjämatsa pacha apst'asiñatänwa, sarañatänwa. Janiw ñasa qullqi waxt'intaki utjkiti, jan ukasa chuyma akhama lurjaskakistani jiwasanakaru. Avanza, avanza la marcha, ya estamos subiendo a la capital de Sud Yungas. Jilatanaka, kullakanaka, mäpita amuyasxapañäni, sartasxapañäni. Janiwa kuna laykutsa aka jan wali jaqiruxa arxatksnati. Qhipanakatxa juk'ampi jacharistani. Juman wawamaspawa, juman kullakamaspawa, juman taykamaspawa, juman awkimaspawa jiwataxa. Juman awkimaruw jiwayapxaspaxa, Evo Morales jupaxa. Juman taykamaruwa jiwayaspaxa, Romero, viceministro, ministronakapaxa. Juman jilamaruwa jiwarayapxaspaxa, masistanakaxa. Jumana kullakanakamaruwa jiwarayaspaxa, evistanakaxa. Uka pallapallanakaxa, masista pallapallanakaxa jiwarayaspaxa, wawanakamaru wakcha jaytayaspaxa, usu churantata, susjata, ukham sarataspaxa. Ukata chuyma ampara mucht'asiñamatama, mustaniñama, sarañama katuqiri. Janiwa wistatampi, wistatampi akhamaru uñjasnati, yaqha markanakanjama Venezuela, jam saraksnati. Jan ukaxa, jaqinakaxa Cubaru sarapchispaxa, as Cubaxay suma markachix, ukar sarxañäni sapchispaxa, sarapxitist, antisas Cubata jaqinakaxa, hasta walt'ata kawkhanay may markanakaru escapasipkixa, jaltasipkixa. Kipkarki Venezuelana, jan uka Venezuelar sarxañäni, sarxsna, taqini chhuksna, trabajir, trabajo utjchixa, sumaki comunista, socialista, achixay, nacionalización utjaski ukar sarxañäni, sarapxarakispaxa. Jan uka gringonakax uñjapta uka markana. Hasta Bolivia markan gringonakax uñjapta, hasta trabajo thaqasipki. Gringonakax, q'aranakax, empleada doméstica sarnaqasipki, trabajonaka, janichi. Aka markaxa, qull markasa janiw wal apnaqatakiti. Aka q'aranakasasa uñisisiyana, jaltayasip taqinakar hasta nuwasayaskistuxa. Aka presidente Evo Morales ayma, janiw wal lurkistuti. Antisasa mä janchi, mä jaqikiw sarnaqt'añatanxa, kuna laykutixa, jiwas aymaranakaxa, janiw uñisisiñax utjkit jiwasanxa. Jan ukasti munasiña, yanapasiña, ukastanxa jiwasaxa. Janiwa kuna uñisiñasa jiwasan utjañapakiti. Uka iyawt'äwimpiwa tukt'aytan aka sarantaw. Waliki, taqi jumanakampi ñaqhuru jikiskarakiñäni, kunayman tuqinakata parlt'askiñäni.